Good afternoon, student. In last class, we have done indices, long question, model 1. I hope you have completed all the question. Today, in this video, in this class, we are going to solve model 2. So there model 2, model 2, 2(1)a, x to the power a plus b upon x to the power c, then whole a minus b into x to the power b plus c upon x to the power a whole power b minus c into x to the power c plus a upon x to the power b, then whole power c minus a. Okay, we can do this question various ways. धेरै तरिकाले गर्न सकिन्छ, तर इजियर जुन हुन्छ त्यही गर्ने. अब यसलाई माथि लगेर this can be taken above है. यो प्लस c लाई माथि लिँदा माइनस c हुन्छ, प्लस a माथि लिँदा माइनस a हुन्छ, प्लस b माथि लिँदा माथि लगेर गरे पनि हुन्छ है. गल्ती त हुँदैन. यसलाई माथि लगेर गर्यो भने के हुन्छ, x to the power के हुन्छ, a plus b plus c माथि लगेर कति भयो, माइनस c, then whole what, a minus b. यसरी गरे पनि हुन्छ. यो प्लस c माथि माइनस c भयो अनि यो रहेको के गर्ने, मल्टिप्लाई गर्ने. यसरी गरे पनि हुन्छ, गल्ती त हुँदैन. यसरी मल्टिप्लाई गर्दा फेरि यु हैव टु डु लङ मल्टिप्लाई है, लामो मल्टिप्लाई गर्नुपर्छ है. यसरी फर्मुला लाग्दैन भने माथि लगिराख्नु आवश्यक पनि छैन. माथि लगेर गरे पनि हुन्छ, दैट इज नट रङ. तर यदि माथि लगेर पनि फर्मुला लाग्दैन भने सिधै मल्टिप्लाई, यसले यसलाई बाहिरकोले भित्रकोलाई यसलाई मल्टिप्लाई गर्दा पनि हुन्छ है. ओके, x a plus b and a minus b मल्टिप्लाई गर्न सजिलो भयो नि. a plus b minus b मल्टिप्लाई गर्दा a square minus b square yes upon x c and a मल्टिप्लाई, c र a मल्टिप्लाई गर्दा ac minus c and b मल्टिप्लाई गर्दा bc. यो होल ब्रेकेटले माथि पनि तल पनि मल्टिप्लाई गरेको है. into x there also b plus c and b minus c multiply b square minus c square, b plus c b minus c multiply b square minus c square whole upon, then x to the power a and b multiply ab and c multiply minus ac into same way x c plus a and c minus a multiply c plus a and c minus a multiply c square minus a square whole upon, then x b and c multiply bc minus b and a multiply ab. Yes. Okay, whole bracket ले a minus b ले माथि तल, b minus c ले माथि तल, c minus a ले तल माथि मल्टिप्लाई गरेको छ. अगेन अब पनि माथि लगे पनि हुन्छ है. हैन भने माथि माथिको x मल्टिप्लाई, तल तलको x मल्टिप्लाई गर्दा हुन्छ. माथिको x x x यो तीनटा x मल्टिप्लाई गर्दा एउटा x, this power this power this power plus what is this, a square minus b square plus b square minus c square plus c square minus a square whole upon x x x. Among these three x, one x, this plus what, ac minus bc plus ab minus ac plus bc minus a है. माथिको तीनटा x मध्ये एउटा x सबै पावर प्लस भयो, तलको पनि तीनटा x मध्ये एउटा x सबै पावर प्लस भयो. Look there, a square cancel, c square cancel, b square cancel. Same way तल ac and ac plus minus cancel, plus bc minus bc cancel, plus ab minus ab cancel. What is remaining there, x to the power 0 माथि पनि बच्यो, x to the power 0. x to the power 0 means 1, तल पनि 1, 1 upon 1 means 1 answer. Yes, 1 upon 1 means 1 answer. Very easy question. Okay, then go to question number 3 है. यसमा फर्मुला नलागिरहेको माथि लगेर गरे पनि हुन्छ, त्यो रङ हुँदैन. माथि लगेर गरे पनि हुन्छ.
अब फर्मुला लाग्दैन भने सिधै मल्टिप्लाई गर्दा पनि हुन्छ। मोडेल 2-1 क्वेशन नंबर बी, a to the power x upon a to the power y whole power x plus y minus z into a to the power y upon a to the power z, then whole power y plus z minus x into a to the power z upon a to the power x, then whole power z plus x minus y. Yes, this. यसलाई पनि हामी we can take this above है, यो y लाई माथि लगेर माइनस y पनि लगे, a to the दुईटा a मिल्यो, एउटा a र प्लस y लाई माथि माइनस y लगे पनि हुन्छ। यसरी गरे पनि हामीसँग के छ, फर्मुला लाग्ने अवस्था छैन। यदि फर्मुला लाग्दैन भने माथि लगेर गर्नु भन्दा सिधै मल्टिप्लाई गर्न सजिलो हो। मोडल 2 मा सिधै मल्टिप्लाई गर्ने क्वेशनहरु छ है। a x and x मल्टिप्लाई गर्दा x स्क्वायर, x and y मल्टिप्लाई प्लस xy, x and z मल्टिप्लाई माइनस xz, then a y and x मल्टिप्लाई xy plus y and y multiply y square minus y and z multiply yz into a, y and y multiply y square, y and z multiply plus yz, y and x multiply minus xy. Same way, a z and y multiply yz, z and z multiply plus z square, z and x multiply minus xz into a, z and z multiply z square plus z and x multiply xz minus z and y multiply yz. Same way, a x and z multiply xz, x and x multiply plus x square, x and y multiply minus xy. Yes, okay, यो होल ब्रैकेटले माथि पनि तल पनि, यो होल ब्रैकेटले माथि तल, होल ब्रैकेटले माथि तल, होल भनेको त सबैको पावर हो नि, त्यसले मल्टिप्लाई गरेको। अब a माथिको तीनटा a मध्ये एउटा यस a दिस पावर प्लस दिस पावर प्लस दिस पावर, यो पावर कति छ, x स्क्वायर प्लस xy माइनस xz प्लस y स्क्वायर प्लस yz माइनस xy प्लस z स्क्वायर प्लस xz माइनस yz, सबै पावर होल अपन a तीनटा a मध्ये दिस पावर दिस पावर दिस पावर, यो पावर कति छ, xy प्लस y स्क्वायर माइनस yz प्लस yz प्लस z स्क्वायर माइनस xz प्लस xz प्लस x स्क्वायर माइनस xy. यस, तीनटा a मध्ये एउटै दिस पावर दिस पावर दिस पावर प्लस तीनटा a मध्ये दिस प्लस माथि प्लस xy माइनस xy क्यान्सल, माइनस xz प्लस xz क्यान्सल, प्लस yz माइनस yz क्यान्सल. यस, तल पनि प्लस xy माइनस xy क्यान्सल, माइनस yz प्लस yz क्यान्सल, माइनस z स्क्वायर प्लस z स्क्वायर क्यान्सल. व्हाट इज रिमेनिंग, a to the power x स्क्वायर y स्क्वायर z स्क्वायर, x स्क्वायर प्लस y स्क्वायर प्लस z स्क्वायर होल अपन देयर also a to the power y square z square x square मिलाउँदा x square plus y square plus z square. तलमाथि सेम छ, पुरै कट्यो इक्वल टु 1, दैट्स आन्सर। मोडल 2 मा फर्मुला नलाग्ने क्वेशन छ। फर्मुला नलाग्ने क्वेशन भएकोले हामीले माथि लगिराख्नु पर्छ भन्ने छैन है, सिधै काटेर 1 लेख्दिन सकिन्छ। Okay, then go to model 2. Model 2 we have done, model 3 sorry. Go to model 3. In model 3 there is bracket, under root is given, so you have to remove the under root है। under root दिएको छ, under root remove गर्ने, under root remove गर्न मैले सिकाएको छु। root over order AB x to the power a upon b upon x to the power b upon a into root over bc
x to the power b upon c whole x to the power c upon b into root over ca x to the power c upon a whole x to the power a upon c. Yes. Okay, this question है root देखेर धेरै विद्यार्थी डराउँछन्. Thus root is very easiest question. Yes, I have already given in formula that if root is given then you have to what, remove the root. है root remove गर्दाखेरि जति order छ 1 order गर्नु पर्यो. Now remove this root. What is there? X to the power a upon b whole x to the power b upon a, यो भित्रको whole upon डिग्री एबी भएकोले 1 upon ab, अर्डरलाई अपोजिट गर्ने, ab को 1 upon ab into x to the power what, b upon c, there x to the power c upon b whole, order bc is given 1 upon bc into there x to the power c upon a whole x to the power a upon c, order is given what, ca, so 1 upon ca. Yes. Okay, यो whole power ले तलमाथि multiply, यो whole power ले तलमाथि multiply, whole power ले तलमाथि multiply. Okay, multiply this what, x to the power a upon b into 1 upon ab, 1 upon ab ले multiply गरेको whole x to the power b upon a into 1 upon ab, 1 upon ab ले तलमाथि x to the power b upon c into 1 upon bc whole x to the power c upon b into 1 upon bc into x to the power c upon a into 1 upon ca whole x to the power a upon c into 1 upon ca. Yes, a and a cancel, b and b cancel, b and b cancel, then c and c cancel, c and c cancel, then a cancel. What is remaining there? X to the power 1 upon b and b multiply b square remaining there. Here x to the power 1 upon a and a square. Same way x to the power 1 upon c and c square whole upon x to the power 1 upon b and b square into x to the power 1 upon a and a 1 upon a square whole x to the power 1 upon c and c square. Yes, x to the power 1 upon b square, x to the power 1 upon b square is cancelled. x to the power 1 upon c square, x to the power 1 upon c into मतलब काटा पाइन्छ, x to the power 1 upon a square, 1 upon a square is cancelled, all is cancelled, so answer 1. Yes, ल सबैभन्दा पहिला हामीले रुटलाई रिमुभ गरेका छौं. रुट रिमुभ गर्दाखेरि डिग्री एबी थियो भने होल पावर 1 upon एबी, बीसी डिग्री थियो 1 upon बीसी, सीए को 1 upon सीए छ. पहिलो काम वी हैव टू रिमुभ द रूट है, रूटलाई हटाउनु पर्यो. रूट हटाउँदा फेरि डिग्रीलाई रिमुभ गर्नु पर्यो. त्यसपछि त्यसले 1 upon एबी ले तलमाथि मल्टिप्लाई, 1 upon बीसी ले तलमाथि मल्टिप्लाई, 1 upon सीए ले तलमाथिको पावरलाई मल्टिप्लाई गर्यो. मल्टिप्लाई गरेपछि त्यहाँ केही कट्यो, रिमेनिङ बच्यो. रिमेनिङ जति सबै फेरि आपसमा के छ, घटेको छ. तलमाथि सबै कटेपछि के छ, 1 आन्सर. Okay, if you are covered, then go to another question. Question number C. Root over 1 upon AB x to the power 1 upon a whole x to the power 1 upon b into root over 1 upon bc x to the power 1 upon b whole x to the power 1 upon c into root over 1 upon ca x to the power 1 upon c
whole x to the power 1 upon a. Yes. First you have to remove the root over. Root over लाई remove गर्ने. Root over गर्दा यहाँ अघि नै ab थियो 1 upon ab भयो. यहाँ के छ 1 upon ab छ भने यसको रिभर्स ab. 1 upon bc अर्डर छ bc. 1 upon ca को ca. Okay, remove this under root. What is there? X to the power 1 upon a whole x to the power 1 upon b. Then whole 1 upon ab is given, it means ab. 1 upon ab को रिवर्स के छ ab भने उल्टो भयो. अनि ab भएको 1 upon ab भयो. 1 upon ab को अपोजिट ab into there what? X to the power 1 upon b whole x to the power 1 upon c. What is there? 1 upon bc given, यसको अपोजिट bc. रिभर्स गरिदिने अर्डरलाई है. रुल्समा पनि मैले लेखाएको छु. x to the power 1 upon c whole x to the power 1 upon a whole 1 upon ca given, so ca. ल सबैमा रुटलाई रिमुभ गरेको. ab ले तलमाथि मल्टिप्लाई, bc ले तलमाथि, ca ले तलमाथि मल्टिप्लाई. What may be? X to the power 1 upon a into ab. What? X to the power 1 upon b into ab. X to the power 1 upon b into bc. What? X to the power 1 upon c into bc. Into x to the power 1 upon c into ca whole x to the power 1 upon a into ca. Yes. A cancel. There b cancel. B and b cancel. Then c cancel. C and c cancel. Then a cancel. What is remaining there? X to the power b upon x to the power a into there x to the power c upon what? X to the power b into x to the power a upon x to the power c. Yes. X to the power b cancel, c cancel, a cancel. All cancel, so answer 1. Only you have to remove the root over. Root over remove गर्ने मात्रै छ, अरु केही पनि छैन. You have to remove the root over. Okay, from this model 3 I am doing another question. Yes, 1 upon ab को रिवर्स ab, 1 upon bc को bc, 1 upon ca. अर्डर जुन अर्डर दिएछ त्यसलाई ab दिए 1 upon ab, 1 upon ab दिए ab. Then go to question number E, very easy question. Yes, root over x y a to the power x upon a to the power y into root over zx a to the power z upon a to the power x into root over yz a to the power y upon a to the power z. Yes. First of all, I have already told you have to remove the under root. Under root लाई remove गर्ने. यसलाई remove गर्दाखेरि के हो? A to the power x upon a to the power y whole power x y 1 upon xy into a to the power z upon a to the power x whole power zx means 1 upon zx into a to the power y upon a to the power z whole power yz means 1 upon yz. Okay, then multiply. Whole bracket मा multiply गर्नुपर्छ. 1 upon xy ले तलमाथि, 1 upon zx ले तलमाथि, 1 upon yz ले तलमाथि. What is there? A to the power x into 1 upon xy whole a to the power y into 1 upon xy into a to the power z into 1 upon zx
a to the power x into 1 upon zx into a to the power y into 1 upon yz, a to the power z into 1 upon yz. There x cancel, there y cancel, z and z cancel, x cancel, y cancel, and z cancel. What is remaining there? A to the power 1 upon y or a to the power what? 1 upon x. There a to the power 1 upon x, a to the power 1 upon z into a to the power 1 upon z, a to the power 1 upon y. A to the power 1 upon y, a to the power 1 upon y cancel. 1 upon x, 1 upon x cancel. 1 upon z, 1 upon z cancel. All cancel there 1. Root under root भएको सही हुन्छ है. Under root मा you have to remove the under root, right? सबैभन्दा पहिला under root remove गर्नुपर्ने छ. Under root remove गरेपछि जति डिग्री छ त्यसलाई के छ? अर्डरलाई 1 upon order गरेको के छ? हामीले होल पावरमा राख्ने, होल पावरले ब्रेकेट खोल्ने, कट छ, कटेपछि रिमेनिङ जति सबै कट छ. Okay, you can do other question from this model 3. Thank you.